Hrana i hladna piva su moja podloga za ovogodišnji Eurobasket. Tako da pravimo fish and chips. Odnosno nije chips, nego riba i pomfrit. Ali Englezi jebi ga njihovo jelo, njihova pravila. Prvo, nemojte biti debil ko ja i prolaz kroz ovaj čitav proces koji trenutno gledate da bi dobili pomfrit malo deblji od kupovnog. Uzmite zaleđen koji je zapravo na ovom koraku, to je spreman za drugo prženje. Ajmo sad na ribu. Englez koristi bakalar za ovo 30 maraka kila. Može se Englezu, ja ću to malo prilagoditi za narod. Koristit ćemo osluć, za sad ga posolite i ostavite. Nek se znoji dok mi ne napravimo tartar. Sastojci su na ekranu, slobodno sve mjere ofrlje po osjećaju i bit će fenomenalno. Idemo na pohi prženje, ali pošto pravimo hranu za Eurobasket, da i ja zaigram košarku prvi put nakon 4 godine. Brašno, so, paprika, prašak za pecivo, rakija i pivčuga, dok ne bude gusto ko jogurat, riba u miks, so, brašno, biber, pa onda u smjesu, pa onda u vrelo ulje 4 minute, jer njoj duže treba da postane mlohava nego pomfritu, onda i pomfrit ulje od 200 stepeni, da potamni i dobije onu hrskavu korcu i možemo uživati u utakmici i nadat se da me Bosna opet ne obori.